أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Radıyallahu anh'ın zikri devam ediyordu. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh Hazreti Ali'nin şehadeti konusunda şöyle diyor. Daha muameleler düzelmemişti ki hariciler istişare ettiler. Bu fitneyi öyle yok edelim ki ne kadar büyük kimseler var ya onları öldürelim. Onların cesaretli kimseler karar vererek çıktılar. Onlardan birisini Hazreti Ali'yi öldürecek, öteki de Hazreti Muaviye'yi öldürecek ve üçüncüsü de Amr bin al-As'ı bir günde ve aynı zamanda öldürecekler. Hazreti Muaviye'ye giden Hazreti Muaviye'ye saldırdı. Ancak onun kılıcı tam isabet etmedi ve az yaralandı. O yakalandı bu adam ve daha sonra öldürüldü. Amr bin As'ı öldürmek için giden dahi başarısız kaldı. Çünkü hastalık yüzünden o gün camiye gelmediydi. Namaz kıldırmak için gelen zat o zaman Hazreti Amr bin As'ın yerine onu öldürdü. Kendisi yakalandı ve kendisi öldürüldü. Hazreti Ali'yi öldürmek için giden var ya sabah namazı için kalkmak üzereydi. Kendisine saldırdı ve kendisi yaralandı. Saldırırken şu kelimeler söyledi. Ey Ali, senin hakkın yok ki senin her sözüne itaat edelim. Bu hak yalnız Allah'ındır. Hazreti Ali'nin şehadetinin haberini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdiydi. Hazreti Ubeydullah beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye dedi ki ey Ali, sen biliyor musun ilklerden ve sonradakilerden en bedbaht kimdir? Arz etti ki Allah ve Resulü daha fazla iyi biliyorlar. Bunun üzerine Resulullah buyurdu. İlklerde en bedbaht olan Hazreti Salih'in devesinin ayaklarını kesen idi ve ey Ali, ahirinlerden en bedbaht olan o olacak ki sana ok vuracak. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o yere isabet etti. Nerede sana vuracak. Ümmü Cafer Hazreti Ali'nin bir kölesi vardı. Onun işareti var. Ben abdest suyunu veriyordum. Hazreti Ali başıma yukarı kaldırdı başına ve sakalına dedi ki sen mutlaka renkleneceksin kan ile. Sonra Cuma günü kendisi şehit oldu. Hazreti Ali'nin şehadet olayı şöyle beyan edilmiştir bir yerde. İbn Hanefiye rivayet eder. Ben ve Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin
hamamdaydık. İbn Mulcem bize geldi. İçeri girdiği zaman Hasnen ondan nefret ettiğini beyan ettiler ve dediler ki senin cesaretin ki buraya bizim yanımıza geldin. Ben her ikisine dedim ki sen onunla konuşmayın. Yemin ediyorum sizin aleyhinizde ne yapmak istiyorsa o bundan daha korkunçtur. Hazreti Ali'ye saldırdığı zaman İbn Mulcem esir olarak getirildi. İbn Hanefi'ye dedi ki ben o gün onu tanıdıydım. Ne zaman ki hamama bize girdiydi. Hazreti Ali dedi ki bu esirdir. İyi misafirperverlik yapın ona. Onur verin ona. Eğer ben diri kalırsam ya onu öldüreceğim ya onu affedeceğim. Eğer ben ölürsem benim öcüm olarak onu öldürün ve haddi aşmayın. Çünkü Allah haddi aşanları asla sevmez. Hazreti İbni Abbas'ın azat ettiği köle Kusum'da rivayet edilir. Hazreti Ali beni büyük oğlum ma ettiği vasiyete yazdı ki bu İbn Mulcem'in karnına ve avret yerine vurulmasın. Ok. Havari'den 3 kişi idi. Abdurrahman bin Mulcem Muradi Hamir kabilesinden olan ve kabile Murad'den sayılıyordu. Kinde'nin Hande Banu Cebala'nın halifeydi bu. Burk bin Abdullah Tamimi ve Amr bin Bukayr Tamimi. Bu üçü Mekke'de toplandılar ve kesin söz verdiler birbirine ki 3 kişi Hazreti Ali bin Abi Talib, Hazreti Muaviye bin Ebu Sufyan ve Hazreti Amr bin As'ı mutlaka öldürecekler. Daha önce beyan edildiği gibi. Bu öldürenlerin bu isimleri buydu. Hazreti Müslim bunların olayını beyan ettiği başlangıçta ve insanlar bunlardan necat ettirecekler. Abdurrahman bin Mulcem dedi ki ben Ali bin Abu Talib'i öldüreceğimi üstleniyorum. Burak dedi ki ben Muaviye'yi ben öldüreceğim. Amr bin Bukayr dedi ki ben Amr bin As'tan sizi necat ettireceğim. Ondan sonra onlar kesin söz verdiler, sözleştiler ve birbirine kesin söz verdiler ki bu sözden geri kalmayacaklar ve mutlaka öldürecekler. Ya kendi canını verecek bu yolda. O hadde gidecekler. Ya öldürecekler her üçünü ya kendi canlarını verecekler. Geri gelmeyecekler. Onlar Ramazan'ın 17. gecesi bu gaye için karar verdiler. Sonra her birisi o şehire gitti. Nerede onun talep ettiği zat vardı. Öldürmek istediği zat nerede var idiyse Abdurrahman bin Mulcem Kufe'ye geldi ve harici dostlarıyla görüştü ve kendi kastını onlara bildirmedi. Onlarla görüşüyordu ve onlarla görüşüyorlardı onlar kendisiyle. Bir gün Temur Rebab kabilenin bir cemaatini gördü. Orada bir kadın Katam binte Şicna bin Adi vardı. Hazreti Ali Nehrivan Savaşı'nda onun babasını ve kardeşini öldürdüydü. O kadın İbn Mulcem'in hoşuna gitti. Ona nikahlanacağını söyledi. Dedi ki ben seninle nikahlanmayacağım. Ne zamana kadar ki sen bana bir söz vermedikçe. İbn Mulcem dedi ki sen ne istersen onu vereceğim. Dedi ki 3000 ve Ali bin Abi Talib'i öldürmek. 3 dirhem ve Ali bin Talib'i öldüreceksin. Dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben bu şehirde Ali bin Abu Talib'i öldürmek için geldim bu şehre. Ve sana mutlaka vereceğim senin istediklerini. Sonra İbn Mulcem Şabib bin Macra Aşcai ile görüştü ve iradesini ona bildirdi. Ve kendisiyle birlikte kalacağını söyledi. Şabib
onun bu sözüne inandı. Abdurrahman bin Mülcem sabahleyin Hazreti Ali'ye şehit etmek için karar verdiydi. Aşas bin Kays'ın kendinin camiinde kendisiyle fısıldaşarak geceyi geçirdi. Sabaha doğru Aşas ona dedi ki kalk, sabah oldu. Abdurrahman bin Mülcem ve Şebib bin Bacrah ayağa kalktılar ve kılıçlarını alarak orada oturdular. Hazreti Ali çıkıyordu oradan. Hazreti Ali bin Hasan beyan ediyor. Ben sabahleyin Hazreti Ali'nin yanına geldim. O zaman Hazreti Ali dedi ki ben geceleyin bütün ahalisimi uyandırdım. Sonra uykum geldi. Rüyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Ben arz ettim. Ya Resulallah. Hazreti Ali diyor ki ben arz ettim. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin ümmetiniz tarafından eğrilik ve kavga ya karşı karşıyayım. Resulullah dedi ki onlar aleyhinde Allah-u Teala'ya dua et. Ben dedim ki ey Allah onlara mukabil bana daha iyi ver ve onlara bana mukabil benden daha kötü olanı ver. Bu arada İbn-i Nabba müezzin geldi ve dedi ki namaz zamanı geldi. Hazreti Hasan diyor ki ben Hazreti Ali'nin elinden tuttum, ayağa kalktı ve yürüdü. İbn-i Nabba kendisinin önündeydi ve ben arkasındaydım. Kapıdan dışarı çıktığı zaman seslendi. Ey insanlar! Namaz namaz, salat salat sesleniyordu. Her gün aynı şekilde yapıyordu. Çıkar çıkmaz elinde bir değnek olurdu. İnsanları uyandırırdı. Kapılara vurarak. Tam o zaman saldırgan önüne çıktılar. Görenler diyorlar ki ben kılıcın parlaklığını gördüm ve adamın birisi dedi ki hüküm Allah içinde senin için değil. Sonra ikinci kılıcı gördüm. Sonra ikisi beraber saldırdılar. Abdurrahman bin Mülcem Resulullah'ın isabet etti Hazreti Ali'ye. Şebib'in kılıcı kapıya vurdu. Ben Hazreti Ali'ye dedim ki Hazreti Ali bu adam sizden kaçmasın. Fakat her taraftan insanlar onlara saldırdılar fakat Şebib kurtuldu. Abdurrahman bin Mülcem yakalandı ve Hazreti Ali'nin yanına götürüldü. Hazreti Ali buyurdu ona iyi yemek verin ve güzel yatak verin. Eğer ben diri kalırsam onu affetmek yahut kısas almaya daha değerliyim. Eğer ölürsem bunu dahi öldürecek benimle birlikte birleştirin. Ben Rabbul Alemin'in yanında bununla kavga edeceğim. Muhabla o zaman Allah-u Teala'nın huzurunda olacak. Hazreti Ali'nin vefat zamanı yaklaşınca vasiyet etti. Vasiyeti şuydu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu vasiyettir. Ali bin Ebu Talib yaptı bunu. Ali vasiyet etti ki ben şehadet ediyorum. Allah dışında ibadete layık başka bir zat yoktur. Tektir o. Onun bir ortağı yoktur. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resuludur. Allah onu hidayet ve hak dini için gönderdiydi. Dini hak ile gönderdiydi. Ki o dini bütün dinlerden üstün çıkarsın. İster müşrikler onu sevmesin. Şüphesiz benim namazım ve benim kurbanlıklarım ve benim hayatım ve benim ölümüm hepsi Allah-u Teala Rabbul Alemin içindir. Onun bir ortağı yoktur. Ve o bana emredilmiştir. Ve ben Müslümanlardanım. Bundan sonra itaat edenlerdenim. Dedi ki ey Hasan bu oğluna dedi ki ben seni ve bütün evladımı ve bütün ev ahalimi Allah-u Teala'dan korkmalarını vasiyet ediyorum. O sizin Allah'ınızdır. İslam durumunda dünyadan ayrılın. Bilerek Allah-u Teala'nın
ipine sımsıkı sarılın ve kendi aranızda tefrika yaratmayın. Çünkü ben Ebul Kasım sallallahu aleyhi ve sellem'den dinledim. İslah etmek nafile namaz ve oruçlardan daha iyidir. Çok önemli şeydir. Bunu hatırda tutmak lazım. Aramızdaki ilişkileri düzeltmek namaz ve oruçtan daha iyidir. Barış içinde kalmak büyük bir iyiliktir bu. Siz akrabalarınıza bakın. Onlarla iyi muamele yapın. Allah-u Teala sana hesabı kolaylaştıracak bununla. Yetimin muameleleri Allah'tan korkun. Onları mecbur etmeyin ki kendi diliyle senden talep etsinler yardım ve senin önünde zayi gitsinler. Komşular hakkında Allah'tan korkun. Çünkü onlar sizin peygamberinizin vasiyetidir. Daima komşuların vasiyetini dedi ki biz düşündük ki kendisi onları varis kılmasın komşuları. Kur'an konusunda Allah'tan korkun. Kur'an'a amel etmek konusunda diğerler sizi geride bırakmasınlar. Allah'tan korkun namaz konusunda. Bu sizin dinunuzun temelidir. Allah-u Teala'nın hakları konusunda Allah'tan korkunuz ve eğer boş bırakılırsa bir ev bulunmayacak sizin için. Ve cihad fisabilillah konusunda Allah'tan korkun. Ve canlarınızı ve mallarınızla cihad edin. Ve zekat konusunda Allah'tan korkun. Çünkü bu Allah-u Teala'nın öfkesini dillendiriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sorumluluğu konusunda Allah'tan korkun. Aranızda birisi zulüm edilmesin. Ve kendi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hesapları konusunda Allah'tan korkun. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında vasiyet etti. Fakirler ve miskinler konusunda Allah'tan korkun. Onlara ortak edin kendi hayat malzemelerine ve onlardan Allah'tan korkun. Sizin elleriniz onların sahibidir. Köleler ve cariyeler. Onların muameleleri konusunda Allah'tan korkun. Namazı koruyunuz. Dedi ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna hiç melamet edenden korkmayınız. Allah-u Teala'nın rızası olmalı. Çok önemlidir bu. O Allah sizin için yeterli olacak. Size zarar vermek birisinin ne mukabil, size isyan eden birisine mukabil, insanlara iyi söz söyleyin. Allah-u Teala'nın emir verdiği gibi. Amr bil maruf ve nehy anil munkeri bırakmayınız. Yoksa aranızdan sizin hakimleriniz daha kötü olacak. Çok önemlidir. Amr bil maruf ve nehy anil münker. İyilikleri tavsiye etmek ve kötülüklerden alıkoymak. Daima buna bağlı kalın. Hiç bırakmayınız bunu. Yoksa aranızdan kötüler sizin hakimleriniz olacak, yöneticileriniz. Sonra dua edeceksiniz fakat dualarınız kabul olmayacak. Bugün Müslüman ülkelerin durumu olduğu gibi. Birbiriyle irtibat halinde kalın. Külfet dışında birbirinizin işine yarayınız. Birbirinize düşman olmayınız. İlişkinizi kesmeyiniz ve tefrike yaratmayınız. İyilik ve takvada birbiriyle yardım edin. Ve isyanda ve günahda yardımlaşmayın. Allah-u takvasını benimseyin. Allah-u Teala şüphesiz çok ceza verendir. Sert ceza veren. Ey ehli beyt, onurlu kimseleri, Allah-u Teala sizi korusun. Ve sizin Peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellem korusun sizin vasıtanızla. Yani sizin iyi örneklerinizle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güya ebedi olarak yaşıyordu. Ben size Allah'a havale ediyorum. Size selam ve Allah-u Teala'nın rahmetini okuyorum. Abu Sinan'ın beyanatıdır. Hz. Ali yaralı iken onun iadesi için gitti. Ravi diyor ki ben arz ettim. Ey Emirül Muminin, bu yaralı durumunuza biz çok korkuyoruz. Hz. Ali dedi ki Allah'tan yemin ederim ki kendimden asla korkmuyorum. Çünkü sadık ve mesduk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana söylediydi. Şu yerde sen yaralanacaksın.
ve kendi kulaklarına işaret etti. Sonradan kan akacak. Senin savaşın kirlenecek ve bedbaht olacak bu ümmetin seni yapan. Nasıl ki Hazreti Semud, Hazreti Salih'in dişinin ayaklarını kesen Semud'un üyesi. Hazreti Ali İbni Mulcem hakkında dedi ki onu oturtun. Eğer ben ölürsem onu öldürün. Fakat onun müslesini yapmayın. Eğer ben diri kalırsam onun ben affedeceğimi yahut kasas alacağıma konusunda kendim karar vereceğim. Hazreti Müslim bu şöyle yorum yapıyor. Tarihlerde yazılıdır ki Hazreti Ali radıyallahu anh adamın birisi kendisine hançerle saldırdı. Ayağını kesti diye yazıyordu. Belki yara dahi almıştı karnına. Yahut kendisi öyle düşünüyordu. Yahut belki bir deyim olarak öyle kullandı. Fakat rivayet baş yarmak konusunda var. Sordular eshablar. Yakalandı ve sordular biz ne yapalım? Hazreti ama İmam Hasan'ı çağırdı ve vasiyet etti. Eğer ben ölürsem benim canıma mukabil onun canını alın. Fakat eğer ben kurtulursam öldürülmesin. Amr Zimul Mur beyan eder. Hazreti Ali'ye yara aldığı zaman kılıçla ben kendi huzuruna çektim. Kendi başını sarmıştı. Arz ettim Emirül Müminin bana yaranızı gösterin. Kendi yaranızı gösterdi bana. Küçük bir yara var ve bir şey yok. Dedi ki ben sizden ayrılmak üzereyim. Bunun üzerine sahipzade kızı Ümmü Kulsum ağladı. Dedi ki sessiz kal. Sen görürsen benim gördüğümü asla ölmezsin. Ben arz ettim. Emirül Müminin neyi görüyorsun? Dedi ki bu meleklerin ve peygamberlerin taifeleridir. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Buyuruyor. Bir manzarayı görüyorum. Melekler ve peygamberler geliyorlar. Muhammed Resulullah dahi vardır. Diyorlar ki ey Ali mutlu ol. Çünkü senin gittiğin yol daha iyidir şu andaki yerinden. Bir rivayet vardır. Hazreti Ali vasiyetinden çıktığı zaman dedi ki ben size Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum hepinize. Ondan sonra bir söz söylemedi. La ilahe illallah dışında. Kelime-i şehadet dışında. Sonra ruhu kabz oldu. Hazreti Ali bin Ebu Talib öldüğü zaman Hazreti Hasan bin Ali minbere çıktı. Ve buyurdu ki ey insanlar bugünkü gece öyle bir zat öldü ki ne daha önce ondan ileri geçebildiler ne de daha sonra onun makamına ulaşabilecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu bir yere gönderdiği zaman Cebrail ve Mekail sağında ve solunda olurlardı. Geri gelmiyordu. Allah-u Teala onun eli üzerinde zafer vermedikçe 700 dirhem tereke bıraktı. İradesiydi ki bununla bir köle satın alsın. Fakat onun ruhu aynı gecede kabz edildi. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın refi olduğu zaman 27 Ramazan günü. Başka bir rivayet vardır. Hz. Ali'nin şehadetin günü 17. Ramazan'da 40 Hicri beyan edilmiştir. Bu 40 Hicri idi ve hilafet devri 4 sene ve 8,5 ay devam etti. Hz. Müslim Maud bu olayı beyan ediyor. Tabkat İbn Sa'd'ın 7. cilde Hz. Karramallahu Vajhahu onun vefatının durumunda Hz. İmam Hasan'da rivayet edilmiştir. Kendisi dedi ki ey insanlar öyle birisi bugün vefat etti ki onun bazı sözlerini ne önceler ulaştılar ve ne de sonradakiler ona ulaşacaklar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu savaşı için gönderiyordu. Cebrail onun sağında olurdu. Mekail onun solunda olurdu. O bila zafere ulaşmadan geri dönmezdi. Yalnız 700 dirhem terekeyi bırakmıştır. Niyeti vardı ki bir köleyi satın alsın.
ve o gece vefat etti ki Necm Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu gökyüzüne kaldırıldı. Yani Ramazan'ın 27. gecesinde. Hazreti Ali her iki oğul ve Abdullah bin Cafer gusül yaptırdılar. Hazreti Hasan namaz cenaze kıldırdı ve cenazede 4 takbir söyledi. 3 kefen verildi. Gömlek yoktu. Sabahleyin oldu. Defnedildi. Hazreti Ali'nin yanında müteberrek bir koku vardı. Resulullah'a sürülen kokudan gari kalmıştı. Hazreti Ali'nin vasiyetiydi. Kendi ölüsüne o sürülsün. Kendi ömrü hakkında ihtilaf vardı. Bazı kimseler dediler ki 57 yaşındaydı. Bazı kimseler 58 yaşında. Bazı kimseler 65 yaşında diyorlar. Bazı kimseler 63 yaşında diyorlar. Fakat çoğunun yanında 63 yaşındaki rivayet daha doğrudur. Hazreti Ali'nin mezarı nerededir? Bu konuda dahi soru vardır. Bu konuda tarihin kitaplarında değişik rivayetler var. Şöyledir. Hazreti Ali geceleyin Kufe'ye defnedildi. Ve defni gizli tutuldu. Hazreti Ali Kufe'de camiinde defnedildi. Hazreti İmam Hasan ve İmam Hüseyin radıyallahu anhuma Hazreti'nin naaşını Medine'ye götürdüler. Ve Fatma'nın mezarının yanında Beki'de defnettiler. Bir rivayet şudur. Her ikisi Hazreti Ali'nin naaşını bir deve üzerine koydular. Deve kayboldu. Tay kabilesi onu yakaladı. Sandığı mal zannediyorlardı. Bir de ne baksana ki içinde naaş var. Onu tanıyamadılar. Ve o naaşı sandık ile birlikte defnettiler ve kimse bilmiyor ki Hz. Ali'nin naaşı nerededir. Sonra bir rivayet var ki Hz. Hasan Hz. Ali Küfe'de Cadda bin Hubeyra'nın âlini bir hücresine defnetti. Deniliyor ki Cadda Hz. Ali'nin torunuydu. İmam Cafer Sadık diyor ki Hz. Ali'nin geceleyin cenazesi kılındı ve Kufe'de defnedildi ve onun mezarı gizli tutuldu. Fakat o kasr-ı imaret yanındaydı. Hz. Ali'nin vefatından sonra Hz. İmam Hasan Hz. Ali'nin cenazesi başka rivayet var. Hz. Ali'nin cenazesini kıldırdı ve Kufe dışında Hz. Ali defnedildi ve onun mezarı gizli tutuldu. Bu korkuyla ki hariciler kendisine ve mezara saygısızlık yapmasınlar. Bazı Şiiler diyorlar ki Hz. Ali'nin mezarı Necef'tedir. Bugünlerde ona Meşhedun Necef diyorlar. Başka bir rivayete göre Kufe'de Hz. Ali şehit oldu. Fakat mezarı konusunda kimse bilinmiyor ki nerededir. Hz. Ali'nin vefatından sonra Hz. İmam Hasan Hz. Ali'nin cenazesini kıldırdı ve Kufe'nin Darul Emare'de Hz. Ali defnedildi. Bu korkuyla ki haricilerin onun naaşına zarar vermesinler. Allama İbni Asir diyor ki bu rivayet meşhurdur. Ve her kim bu dediyse ki deve üzerine kondu ve kimse bilemedi ki o nereye gitti, bu doğru değil. Bu konusunda külfet yapmıştır. Hiç bilgiye sahip değil ve akıl ve şeriat buna cevaz vermez. Cahil Rafizilerin inancı var. Hz. Ali'nin mezarı Meşhedun Necef'tedir. Bir delili yoktur bunun. Ve bunda bir gerçek yoktur. Deniliyor ki orada Hz. Mughira bin Şuba'nın mezarı oradadır. İmam İbn Teymiye diyor ki Necef'te Meşhed adlı yer var ya, bilgi sahibi aynı fikirdedirler ki Hz. Ali'nin mezarı değil, Hz. Mughira bin Şuba'nın mezarıdır orası. Ehl-i Beyat, Şiiler ve diğer birçok Müslümanlar Kufe'de onun hükümeti 300 sene geçmesine rağmen asla zikretmediler ki bu Hz. Ali'nin mezarıdır. Hz. Ali'nin şehadetinin 300 senesinde orada Meşhed-i Ali ismini verdiler. Onun için rivayet doğru değil ki bu Hz. Ali'nin mezarıdır. İblama İbni Cevzi kendi tarihinde Hz. Ali'nin mezarı konusunda değişik rivayetler yazdıktan sonra
dedi ki vallahu alem eyyul kavle ahsan. Allah bilir bu sözlerden hangisi doğrudur. Hazreti Ali'nin evlilikleri ve evladı zikri şöyledir. Hazreti Ali değişik zamanlarda 8 kadınla evlendi. İsimleri şöyledir. Fatıma binti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Havla binti Cafer bin Kays, Neyla binti Masud bin Khalid, Ummul Banin binti Hiram bin Khalid, Asma binti Umays, Sahba Umme Habib binti Rabia, Umama binti Ebu Las bin Rabi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı Zeynep'in kızı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in torunuydu. Umme Said binti Urva bin Masud Sakafi. Bunlardan Allah-u Teala kendisine çok evlat verdi. Onların sayısı 30'dan daha fazladır. 14 oğul ve 19 kız. Kendi nesli Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, Muhammed bin Hanefiye, Abbas bin Kelabiya ve Amr bin Tabariye'den yürüdü. Hazreti Ali'nin faziletleri ve menkebeler konusunda şöyle yazılıdır. Hazreti İbni Abbas beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ana madinatul ilmi ve aliyun babuha faman aradal marita felyatil baba. Ben bilginin şehriyim. Ali onun kapısıdır. Her kim bu şehre girmek isterse kapısına gelsin. Hazreti Müslim beyan eder bu konuyu. Hazreti Ali radıyallahu anh bir defa buyurdu. Eshablardan en fazla cesur Hazreti Ebu Bakır idi. Sonra dedi ki Bedir Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için ayrı bir yer hazırlandı. O zaman soru oldu. Bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i koruyucusunu kim yapacak? Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh hemen kılıç alarak orada durdu. Ve tehlikeli durumda cesaretli bir şekilde kendisini korudu. Aynı şekilde hadisler var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir defa buyurdu. Ana Medinatul ilme ve aliyun babuha. Ben bilginin şehriyim ve Ali onun kapısıdır. Hazreti Ali ulemalardan saydı fakat Hayber Savaşı'nda en nazik vaktinde İslam'ın bayrağını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine verdiydi. Bundan anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında alimler korkak değildi, cesaretliydi. Ulemaların cesaretinden bahsediyor ve bu olayı beyan etti. Hazreti Ali beyan ediyor. Bir zaman idi ki ben kendi ayağı taş bağlıyordum açlıktan dolayı karnıma. Şimdi 4.000'e kadar benim terekem var. Bir rivayete 40.000 tereke vardır. Abu Nuvas rivayet eder hocasından dedi ki ben Hazreti Ali'yi kaba bir kumaş giydiğini gördüm. Dedi ki ben bunu 5 dirhem ile satın aldım. Her kim 1 dirhem verirse ben ona satacağım. Ravi diyor ki ben Hazretleri'nin yanında birkaç dirhemlik gördüm. Dedi ki bu yamboğundan kalan bizim nafakamızdır. Yambo bir yerdir. Medine'den 7 denize doğru 7 fersah. Hazreti Ali'nin yüzü ile de Allahul Maleku yazılıydı. Allah padişahtır. Cümer bin Ömer beyan eder. Ben Hazreti Ayşe'nin yanında kendi halam ile birlikte geldim. Sordu ki insanlarda en fazla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kim aziziydi? Dedi ki Fatma. Sonra sordu ki erkeklerden. Dedi ki onun kocası Hazreti Ali. Hazreti Salba bin Ebu Malik beyan eder. Hazreti Sa'd bin Ubade her savaşta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayraktarını olurdu. Savaş zamanı gelince Hazreti Ali o bayrağı eline alırdı. Kabile Sakif'in adamın birisi beyan etti. Ali bana Sabur bölgede amir yaptı beni. Sabur Faris'te bir yer var. Şiraz'dan 100 mil, 160 kilometre mesafededir. Ve dedi ki adamın birisine gümrük yüzünden
ceza verme ve insanın rızkını eline geçirme. Onların elbisesini alma kışın ve yazın. Alma gümrük ki onların elbiseleri kalmasın bedeninde ve hiç hayvan onlardan isteme ki onlar işletiyorlar o hayvanı. Hiç birisine bir dirhem için ayakta tutma. Gümrük alacaksan, cizye alacaksan birisine eziyet vermemelisin. Yük olmamalısın. Ben dedim ki ya Amirul Muminin, ben size boş kalacağım, nasıl gidiyorsan bana bir şey verilmeyecek. Dedi ki iyi, o eli gelirsen fark etmez. Bize emredilmiştir ki insanların malından alın ki onların ihtiyacından fazla olandan alın. Hazreti İbni Abbas beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye dedi ki sen benim kardeşim ve benim dostumsun. Ali bin Rabi'den rivayet eder. Ben Hazreti Ali'nin yanındaydım. Onlar için bir hayvan getirildi ki ona binsin. Ayağını koydu. 3 defa Besmele dedi. Ve düzgün oturdu ve Elhamdülillah dedi. Sonra dedi ki Subhanallazi sakhara lana azab ma kunna lehu mukrinin ve inna ila rabbina lamunqalibun. Paktır o zat ki onu bize tabi tuttu. Bizim gücümüz yetmiyordu. Şüphesiz Rabbimize geri döneceğiz. Sonra 3 defa Elhamdülillah, 3 defa Allahu Ekber dedi. Sonra dua okudu. Subhanaka inni kad zalamtu nafsi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunuba illa anta. Sen paksın. Ben kendi canıma zulüm ettim. Beni affet. Çünkü senin dışında insanları affeden yoktur. Sonra gülümsedi. Ravi dedi ki ben arz ettim. Ey Emirül Muminin, niye gülümsüyorsunuz? Dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aynısını yaptığını gördüm. Yaptığım gibi gülümsüyordu. Diyor ki ben de arz ettim. Ya Resulullah, niye gülümsüyorsunuz? Dedi ki Resulullah, şüphesiz seni Rabbinden çok mutlu oluyor. O diyor ki ey benim Rabbim, benim günahlarımı affet. Şüphesiz senin dışında hiç kimse başka günahları affedemez. Bunun üzerine Resulullah gülümsediydi. Yahya bin Yağmur'dan rivayet edilmiştir. Bir defa Ali bin Ebu Talib hitap etti radıyallahu anh. Allah-u Teala'nın hamdü senasından sonra buyurdu. Ey insanlar! Sizden önce yalnız günah yüzünden helak oldular. Onların iyiler ve ulemalar mani olmuyorlardı. Sonra günahlara haddini aştılar. Değişik cezalar onları yakaladı. Onun için siz iyiliği emredin ve kötülükten alıkoyun. Size de onlar gibi azap gelmedikçe iyilik emretmek ve kötülükten almak sizin rızkınızı azaltmayacak ve ölümünüzü yaklaştırmayacak size. Hazreti Cabir radıyallahu anh beyan eder. Bir sefer bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bir Ansari'nin kadının evindeydi. Kendisi için yemek hazırladıydı. İzafet yapmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Cennetlik birisi size gelecek. Ondan sonra Hazreti Ebu Bakır geldi. Biz ona tebrik ettik. Dedi ki şimdi sonra tekrar bir cennetlik birisi gelecek. Hazreti Ömer girdi. Biz ona tebrik ettik. Sonra 3. defa dedi ki şimdi cennetlik birisi gelecek. Ravi dedi ki ben gördüm. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi diyordu ki ey Allah sen istiyorsan Ali olsun bu gelen. Sonra Ali geldi. Biz ona tebrik ettik. Hazreti Enes'ten rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki cennet 3 kişiliği müştaktır. Onlar Ali, Ammar ve Salman'dırlar. Abu Osman Nadi'den rivayet var. Hazreti Ali dedi ki bir defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim elimden tutuyordu. Biz Medine'nin bir sokağından çıkarak bir bahçeye girdik. Ben arz ettim ya Resulallah bu bahçe ne kadar güzeldir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki senin için cennette bundan daha iyi bahçe var cennette. Hazreti Ammar bin Yasir beyan eder.
Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hazreti Ali'yi şöyle beyan ettiğini dinledim. Ey Ali, Allah-u Teala sana öyle bir iyilik vermiştir ki ondan daha iyi bir iyilik kullarına vermemiştir. O da dünyadan rağbetsiz olmak. Seni Allah-u Teala öyle yaratmıştır ki sen dünyadan bir şey almıyorsun ve dünya senden bir şey almıyor. Dünyanın arzusu yoktur ve dünya arzu duyanlar senden bir alaka kurmak istemiyorlar. Ayrıca Allah-u Teala sana miskinleri sevgisini vermiştir sana. Sizi imam yaparak onlar mutludurlar. Ve sen onlara tabi tutarak mutlusun. Müjde olsun öyle birisine. Seni seven ve senin konusunda doğru söyleyin. Ve helakatır öyle birisi için ki senden buğuz tutsun ve senin elinde yalan söylesin. Seni sevenler var ya, senin konusunda doğru söz söyleyenler var ya, cennette senin komşuların olacak ve senin sarayına yakın olacaklar ve sana buğuz tutanlar ve sana yalan söyleyenler var ya, Allah-u Teala kendisine zimme tutmuştur ki Allah-u Teala onları yalancıların yanında tutacak. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, cennette ben hangi derecedeysem Ali ve Fatma o derecede olacaklar. Hz. Ali'nin aşere-i mübeşşerede olma konusunda zikir var. Sonra Hz. Ali 10 şanslı eshablardan ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek diliyle onlara bu dünyada cennet müjdesi verildi. Hz. Said bin Zeyd beyan eder. Ben 9 kişi konusunda şehadet ediyorum ki onlar cennetliktirler. Eğer 10. konusunda aynısını söylersem, şehadet verirsem günahkar olmayacağım. Dedi ki nasıl? Dedi ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Hira mağarasındaydık. O da sallanmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki dur ey Hira, şüphesiz senin üzerinde bir peygamber, bir sıddık, bir şehit var. Birisi sordu ki kimlerdir o cennetlik? Hz. Said bin Zeyd dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendisi Ebu Bakir, Ömer, Osman, Ali, Talha, Zübeyir, Sa'd ve Abdurrahman bin Avf. Ve denildi ki 10. kimdir? Hz. Said bin Zeyd dedi ki o benim. Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam bu beyan edeceğim olayı daha önce dahi beyan edilmiştir. Fakat nefsi kabi tutmak ve ananiyeti uzaklaştırma konusunda beyan etmiştir Mesih Maud aleyhisselam. Orada ben tekrar bunu beyan ediyorum. Mesih Maud aleyhisselam diyor, şöyle diyor. Deniliyor ki Hz. Ali karramallahu vajha bir düşman ile savaşıyordu ve Allah için savaşıyordu. Sonunda Hz. Ali onu yere yatırdı ve onun göğsüne çıktı. Hemen Hz. Ali'nin yüzüne tükürdü. Hemen o göğsünden indi ve onu terk etti. Şimdiye kadar ben Allah için seninle savaşıyordum. Şimdi sen benim yüzüme tükürdün. Artık benim kendi nefsimin bir parçası araya girdi. Ben istemiyorum ki kendi nefsim için seni öldüreyim. Bundan apaçık anlaşılıyor ki kendisi nefsinin düşmanını düşman olarak kabul etmedi. Böyle fıtrat yaratmak lazım Mesih Maud aleyhisselam. Eğer nefsani hırs ve gaye için birisine Allah-u Teala öfkelendiren başka bir şey yok. Başka bir seferde detaylı beyan etti. Dedi ki coşku, nefsani coşku ve lillahi coşku arasında ne fark için Hz. Ali radıyallahu anh bir olayından ders alın. Yazılıdır ki Hz. Ali'nin bir kafir ile savaştı. Sık sık onu ele geçiriyordu. Çıkıyordu tekrar. Sonunda onu yakalayarak iyi yakaladı. Onu göğsüne bindi. Ve onu hançer ile onu öldürmek üzereydi. O kendi yüzüne tükürdü. Öyle bir fiil yaptığı zaman Hazreti onun göğsünden çıktı, indi ve onu terk etti ve ayrıldı. O hayret etti ve Hazreti Ali'ye sordu. Niye beni yakaladınız? Ben sizin can düşmanınızım.
ve kanınızı akıtmak istiyorum. Siz bana malik olduktan sonra bıraktınız. Sebep ne? Hazreti Ali dedi ki sebep şudur ki bizim seninle kişisel adavetim yok. Sen dine muhalefet ediyorsun. Müslümanlara eziyet veriyorsun. Onun için senin öldürülmen gerekir. Ben yalnız din gereği için seni yakalıyordum. Fakat sen benim yüzüme tükürdün. Ben öfkelendim. Ben düşündüm ki bu artık şimdi nefsani işareye girdi. Şimdi ona ceza vermek caiz olmayacak ki bizim nefsimiz için hiçbir işimiz olmasın. Ne olursa hepsi Allah için olsun. Benim bu durumunda değişik olursa ve bu uzaklaşırsa o zaman aynı muamele yapılacak. Onu dinleyerek kafirin kalbi üzerinde öyle oldu ki bütün kafirlik çıktı. Ve düşündü ki bundan daha iyi din ne olabilir? Bunun talimatın etkisiyle insan öyle temiz olsun. Hemen tövbe etti ve Müslüman oldu. Budur asıl takva. Netice dahi gösteriyor. Hz. Müslim dahi bu Yahudi ile savaş olayını şöyle beyan etti. Diyor ki Hz. Ali radıyallahu anh bir savaştaydı. Büyük bir düşman az kimseler ona karşı koyabiliyorlardı. Kendisinin mukabelesi için çıktı ve saatlerce onunla savaştılar. Sonunda saatlerce savaştıktan sonra onu yere yatırdı ve onun göğsüne çıktı Yahudi ve hançer ile onun boynunu kesmek istedi. Hemen o yüzüne tükürdü. Hemen onu bırakarak ayağa kalktı. Yahudi hayret içinde kaldı ve bu nedir? Kaç saatlik güreşten sonra siz beni yere yatırdınız. Şimdi beni bırakıp ayrıldınız. Bu nasıl ahmaklık yaptınız? Hazreti Ali dedi ki ben ahmaklık yapmadım. Aptallık. Seni düşürdüm. Seni benim yüzüme tükürdün. Öyle öfkelendim. Benim yüzüme niye tükürdü? Fakat hemen aklıma geldi. Şimdiye kadar benim yaptığım yalnız Allah için idi. Bundan sonra ben savaşırsam benim öfkem yüzünden öleceksin. Yahudi'yi öldürmek dedi ki benim kişisel öfkem yüzünden dahi olabilir. Allah-u Teala rızası için olmayacak. Onun için ben uygun gördüm. Şu anda seni bırakayım. Öfke giderse o zaman Allah için seninle savaşacağım. Geri kalanı inşallah gelecekte beyan edeceğim. Şu anda ben başka bir söz söylemek istiyorum. Bugün yeni yılın ilk günüdür ve ilk cumasıdır. Dua edin ki bu yıl cemaat için, dünya için, insanlık için bereketli olsun. Bizler dahi kendi görevimizi eda ederek eskisinden daha fazla Allah-u Teala'ya yönelelim ve kendi ibadetlerimizin seviyesini yükseltelim ve dünyadaki maddi insanlar dahi kendi yaratılış gayesini anlayarak Allah-u Teala'nın hakkını verenler olsunlar ve birbirlerinin hakkını zedeleyeceğine Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ederek birbirlerinin hakkını verenler olsunlar. Yoksa daha sonra Allah-u Teala kendi renginde maddiyatı insanlara sorumlulukları konusunda dikkatlerini çekir. Keşke biz ve dünyanın bütün insanları bu önemli noktayı anlayalım ve kendi ve dünyamızı ve akıbetimizi süsleyelim. Geçen bir seneden beri bir tehlikeli bir veba ile baş başayız. Ve dünyanın hiçbir ülkesi bu veba hastalığından boş değil. Bazı yerlerde az, bazı yerlerde fazladır. Fakat dünyanın çoğu şuna dikkat etmek istemiyor gibi geliyor. Bu veba Allah-u Teala tarafından hak ve görevlerimizin dikkat ettirmek için olmasın. Bunu düşünmek istemiyorlar. Allah-u Teala bize sarsmak mı istiyor? Söylemek istiyor. Dikkatimizi çekmek istiyor. Onu kimse düşünmüyor. Birkaç ay önce ben birçok hükümet liderlerinin dikkatini çekmek için mektuplar yazdıydım. Ve
Covid ile alakalı olarak anlatmaya çalıştım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleriyle buna dikkat çektim. Bu afetler Allah-u Teala tarafından kendi hak ve görev unutmak ve eda etmemek, zulümde çoğalma konusunda oluyorlar bu vebalar. Onun için dikkat edin. Bazı liderler cevap dahi verdiler. Fakat maddiyatçı cevaplar idiler. Biz de aynısını istiyoruz. Dünyadaki insanlar söz ettiler, dinden söz etmediler. Allah-u Teala'nın hanesini asla zikretmediler. Ben beyan ettiydim, öyle olmalı. Ancak kendi durumlarını değiştirme konusunda biz de bunlar adım atmak istiyorlar. Kavmin seven kimseler olarak kavmi asıl gaye dikkatlerini çekmek istemiyorlar. Bunu bilmelerine rağmen bu vebadan sonranın etkileri çok kötü olacak. Her dünyanın lideri onu biliyor. Her akıllı insan onu biliyor. Her yorum yapan biliyor. Fakat buna rağmen asıl halla dikkatleri yoktur. Yalnız dünyanın çabalarına doğru dikkatleri vardır. Bu hastalıktan dolayı yalnız kişisel olarak her kişi zayıflıyor mal bakımından, sağlık bakımından tabii ki etkileniyorlar. Fakat genel olarak her bir kimse iktisat bakımından dahi etkileniyordu. Hatta çok büyük zengin hükümetleri dahi onların iktisatları dahi bozulmaktadır. Maddiyatçı insanların yanında bir tek halli vardır. Böyle bir durum olursa, berbat olurlarsa o zaman küçük ülkelerin iktisatlarını ele geçirecekler. Onları yakalayacaklar ve daha sonra bahanelerle onların paralarını ele geçirecekler. Bunun için bloklar oluşacak ve oluşuyorlar. Sert savaş tekrar başlayacak. Soğuk savaş ve başlamıştır deniliyor bir taraftan. Ve uzak değil. Asıl silahların savaşı dahi olabilir. O da çok tehlikeli olacak. Sonra başka bir kuyuya düşecekler bunlar. Fakir ülkeler zaten zayıftırlar. Zengin ülkelerin halkı dahi eziyet görecekler ve büyük bir şekilde eziyet görecekler. Onun için dünya bu duruma ulaşmadan önce görevimizi eda ederek dünya insanlarını uyarmamız lazım. Bu sene bereketli sene o zaman olacak. Ne zaman ki biz kendi görevlerimizi böyle eda eden olacağız. İnsanlara akıl verelim, dünya insanlara nasihat edelim ve zahirdir ki bütün bunu yapmak için bizim kendi durumlarımızı dahi muhasebe etmeliyiz. Biz zamanın imamı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve Mehdi'ye inanan kimseleriz. Bizim kendi durumlarımız öyle oldu mu ki biz Allah-u Teala'nın haklarını vermekle beraber haliseten lillah onun kullarının hakkını dahi verenler miyiz? Ya daha ıslah etmemiz lazım ve birbirimizi sevgi göstermek ve sevgi hisleri olağanüstü bir şekilde ulaşmamız lazım derece. Her Ahmedi düşünmeli. Ki ona çok büyük iş havale edilmiştir. Ve onu yapmak için önce kendinizde sevgi ve kardeşlik ortamını yaratın. Kendi toplumunuzda, Ahmedi toplumunda. Sonra dünyaya bu bayrağın altına getirin. O Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yükselttiği bayrak idi ve onu
Allah-u Teala'nın tevhidinin bayrağıdır. Ancak o zaman biz biat gayemizde başarılı olabiliriz. Ancak o zaman biz biatın hakkını verenler olabiliriz. Ancak o zaman biz Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olabiliriz. Ancak o zaman biz yeni yılının tebriklerini vermek ve almak konusunda mustahak sayılabiliriz. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Ve her Ahmedi erkek, kadın, genç, çocuk, yaşlı bunu bilerek söz versin. Bu sene ben dünyada bir inkılap yaratmak için bütün yeteneklerimi kullanmalıyım. Allah-u Teala her bir Ahmediye bunun gücünü versin. Bugünlerde Pakistanlı Ahmediler için ve El Cezayir'in Ahmedileri için duaya dikkatinizi çekiyorum. Onları daima hatırınızda tutun dua ederken. Pakistan'da bazı yerlerde bazı mollalar ve görevliler, hükümet görevlileri zulüm yapıyorlar. Allah-u Teala öyle ıslah edilmez kimselere ceza versin çabuk. İslah biliyor kim ıslah olabilir, kim olamaz. Islah edilmez kimselere ceza versin çabuk Allah-u Teala. Tevhid-i Risaletin bir yasasına tabi olarak bunlar Ahmedilere zulüm etmeye çalışıyorlar. Ve Ahmedilere kendi terbiyeleri için dahi bizim kaynaklarımız var. Her kaynağı yasak ediyorlar. Ondan Allah-u Teala onu uzaklaştırsın ve bunlardan necat verdirsin bize. Asıl şudur. Rahmetullahi Alemin'in adını bunlar kötüye çıkaran kimselerdir. Ahmediler Resulullah'ın onuru için kendi canlarını veren kimselerdir. Bugün dünyaya Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağının altına getiren en fazla işler, hatta gerçek işler Ahmediler yapıyorlar. Hatta şöyle demek lazım. Eğer birisi bu işi yapıyorsa o yalnız Ahmedilerdirler. Onun için bu maddiyatçı kimseler maddiyatı hükümetle ve paraya güvenerek bize zulüm edebilirler. Ancak hatırda tutsunlar. Biz öyle Allah'a inanıyoruz. O Nemul Mevla ve Nemul Nasir'dir. O Allah'tır. Nemul Mevla'dır o. Ve Nemul Nasir'dir. Şüphesiz onun yardımı geliyor ve mutlaka geliyor. Ve o zaman bu maddiyatçı insanlar ve kendi düşüncelerine göre güç ve paraya sahip olanları kimseler var ya onların toprağı dahi yok oluyor. Allah-u Teala'nın yardımı gelince. Onun için bizim görevimizdir. Dualarla kendi ibadetlerimizi daha da süsleyelim. Bunu yaparsak ancak o zaman biz başarıya ulaşacağız. El Cezayir konusunda ben söylediydim. Hepsi serbest bırakıldı. Bir mahkeme bıraktıydı bir mahkeme. İkincisi dahi az para cezasını çarptırarak bıraktı. Fakat yine orada bazı kimseler vardır esir olan cezaevindedirler. Onlar için dua edin ki çabuk çıksınlar cezaevinden. Pakistan'ın esirleri için dahi dua edin. Bizim mutluluklarımız ister yılın başında olsun yahut bayram mutluluklarımız olsun. O zaman olacak. Ne zaman ki bir dünyada her tarafta Allah-u Teala'nın tevhidinin bayrağını dalgalandıran olacağız. Onu alarak Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldiydi.
Bizim mutluluklarımız o zaman olacak ne zaman ki insanlık, insani değerleri tanıyacak. Nefretleri sevgiye dönüşecek nefretler. Allah-u Teala bu mutluluğu bize nasip etsin. Müslüm ümmeye dahi akıl versin. Gelecek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inansınlar. Dünyaya dahi akıl versin. Allah-u Teala benim kullarının haklarını eda edenler olsunlar. Allah-u Teala her ülkede her Ahmedi'yi korusun. Ve bu yıl her Ahmedi için, her insan için rahmet ve bereket getirsin. Bereket yılı olarak gelsin. Ve eksiklerimiz geçen sene biz yaptık. Allah-u Teala öfkeledi. Yahut bize bazı mükafatlardan mahrum bizi bıraktı. Ondan Allah-u Teala bizi korusun. Ve kendi mükafatlarına bize varis kılsın. Ve gerçek mümin olalım. Allah-u Teala bu duaları bize nasip etsin. Bu dua etmemizi. इनसे अल्लाह ताला हमें बचाए और अपने इनामों का और फजलों का वारिस बनाए और हम हकीकी मोमिन बन जाएं। अल्लाह ताला हमें इन दुआओं की भी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر